Yoh phi. Em re, ye yoh. Ya khih kamni yow bun jingmut sa pyrkhat phi. Em re, wa kynmoo wa ka bei, ong ko tæ nin wan o hon tæ em re wan ko. O ra sa Jwai kong, bo jurum sa san pun phi nong tam em wan ko. Tips tæ, tu ka sngi phone ka ong ko drat jem ko. Tæ khih ne tæ er phone phi ka? Oste, mut o phone tæ man bil da ka phone. O san phone phi ni tai ni Jwai sa kurim ko. O, ni tai hi, tang u kong nong, ka bun ru yu, bun yu, bun em sa khi. Tang wa la em le, wa mun sai ka san phone, bun be be le. Oste, pun bha i bru, madam chait i tæ, le em sngan i yung le bun dua, kan mo bei kan mo pa i. Tæ, ka bei tæ ka bei mo la man le. To hi, tæ, lu rat ngam ste ka bei thi. Oho, ngar re. Man kat nga em hajan phi le wir ste wir tngam phi. Andi, phi man phi kam u tu deng, u jrong bha, u em hajan yong nga. U wa bun ha ki na, tang u em man ki sla. U wa yoh yoh thaw, u rit tngen. Tu hi ong phi, tangwa sngewkmen, ym kam tip phi, u deiñ em ding por, u hap ding sla, em ding por, u mih ding sla, kat kam tæ sngewbha i cha, kat e lak i tu deiñ, u em hajan yong phi, kat haduh poi ti por, u mih ding sla, i so, u ye u e jinghun, jingtngen jingsin yong phi. Toh, boi bun ktien ra phi re, e phone phi, phone nga bei. Hello, bei. Sngewkmen, haduh katno kmen mynsien yong nga, hawa em hajan yong phi. Um em kwah u man, tang kam paralok yong phi. Kwah le u man, u wa maya yong phi. Toh kattæ le, yow luti yow chin sngi, jan daw man phi ka yong nga. Ho ni ka phone phi. Hey, hey. O, da dep phi. Tæ mynnu phi wan kong? Chibit da wan ni ko. O. Lep se ap yung nong yow di chai. To, ej bere, dien ka wis yow lai o. Le ban tong kwai. To, bere kwai le. De mi tæ lai phi, sarong. Tom tæ, cham ni mo.